Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala imamil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna rahmatallah qaribum minal muhsinin, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada kesempatan siang hari ini Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita di majlis yang sangat mulia ini, di tempat yang sangat mulia ini, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala sangat gembira dan sangat senang, bahkan Allah mencurahkan seluruh rahmat kasih sayangnya di mana di situ ada majlis yang majlisnya dipuji, dibesarkan kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ini maka sepantasnya dan sewajibnya kita selaku orang yang Islam, kita orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menyambut rahmat besar dari Allah subhanahu wa ta'ala ini. Dan ini adalah nampak bukti kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita semua. Allah melangkahkan kaki kita, Allah menjadikan batang tubuh kita ikut serta berhadir untuk membesarkan kekasihnya Sayyiduna Muhammad. Allahu Akbar walillahil hamd. Mudah-mudahan Allah kadang memindahkan kedudukan kita daripada umatnya baginda Nabi Muhammad dunia ilal ukhra, dan Allah kumpulkan kita bersama beliau di dalam syurganya Allah. Amin, Allahumma amin. Salawat serta salam selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkah beliau hingga sampailah jalan petunjuk keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita hingga hari kiamat nanti. Maka dari itu sangat gembira, sangat senang ulun diundang langsung oleh umat Sayyiduna Muhammad, oleh orang-orang yang digerakkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala hatinya, dipancarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala hatinya untuk membesarkan kekasih Allah, yaitu Sayyiduna Muhammad. Maka hari ini kita bukanlah menunaikan undangan panitia pelaksana, tapi hari ini kita menunaikan, kita hari ini mendatangi, menghadiri undangannya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu nampak ini adalah kegembiraan umatnya Sayyiduna Muhammad. Siapa Sayyiduna Muhammad? Sayyiduna Muhammad adalah Sayyiduna Busyra. Barang siapa mendekat Sayyiduna Muhammad, gembiralah orang itu. Sesakit-sakit apapun jua hati seseorang, kalau sudah hampir dengan Sayyiduna Muhammad, maka sirnalah seluruh kesedihannya, diganti Allah dengan kesenangan-kesenangan dunia hingga ke negeri akhirat. Farahna bi Sayyidina Muhammadin. Terima kasih banyak kepada seluruh masyarakat, khususnya desa Sumber Rahayu dan desa sekitarnya. Ulun pun ikut serta mewakili kehimungan, kegembiraan, mudahan kegembiraan yang dinampakkan oleh Allah di dalam hati ulun ini mewakili daripada kegembiraannya para aulia-aulia Allah subhanahu wa ta'ala, mewakili kegembiraannya Sayyidul Aulia, Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Yang ulun hormati para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, para tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus jikalau ada daripada zuriyah-zuriyahnya
Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang sama-sama kita muliakan, sama-sama kita ta'zimi, khususnya akhina fillah Buya Suryani atalallahu baqa'ak. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur sambian Buya. Mudah-mudahan Allah selalu melindungi sambian. Mudah-mudahan nazarah Rasulullah selalu terpancar lawan sambian. Mudah-mudahan berkah sampian kami pun tak umpat dipandang oleh Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ulun tadilah ujar ulun Buya aja berdahulu, ujar Buya pian aja berdahulu, ujar ulun berdirian aja baik-baik kita. Ulun hendak mendengar nasihat sidin, mudahan ulun pun kawa mau umpat di sidin. Sekalinya ya ngaran tagana sidin awak ayo bakalah ya. Kalau pina di bawah sidin bertanding barat awak kalah ulun. Farahna bi sayyidina Muhammadin. Allahu akbar. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Allah berfirman, ujar Allah dengan karunia kunanggana linena. Ujar Nabi kita Nabi Muhammad dengan karunia Allah yang besar ini nah. Hendaklah kita menerimanya dengan perasaan hati gembira, dan jangan sampai ada kedukacitaan umpat baandak di dalam hati kita. Amin. Mudahan berkah Rasulullah diangkat Allah Subhanahu wa taala. Kalau membicarakan tentang maulidnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu kada pernah habisnya. Kenapa? Karena maulidnya Nabi itu sampai ke dalam surga masih ada maulidnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai awal Allah menjadikan, sebelum kejadian alam semesta, Sayyiduna Muhammad sudah dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyiduna Muhammad itu dilahirkan dua kali. Pertama Allah lahirkan beliau di alamul malakut, yang kedua Allah lahirkan beliau di alam zahiri. Sampai beliau pun bersabda di dalam hadisnya, kuntu nuran baina yaday rabbi min qabli ay yakhluqa adam bi alfai amin, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita Nabi Muhammad, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan aku sebelum Allah menciptakan Adam itu terlebih dahulu selama 2000 tahun. 2000 tahun jarak Nabi Muhammad lawan Nabi Allah Adam alaihissalam. Maka dari itu ujar Nabi kita Nabi Muhammad, ana abul arwah wal adam abul bashar. Aku adalah ayahnya sekalian arwah alam semesta, dan Nabi Allah Adam adalah hanya ayah sekalian umat manusia. Dan terbukti kalau kita melihat sejarah riwayat bagaimana Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk mengolah, membuat batang tubuh Nabi Allah Adam yang ditempa daripada tanah, satu kali menempa lebih daripada 10.000 tahun, dua kali gagal, yang ketiga hanya berhasil. Berhasilnya dengan sebab apa? Dengan sebab Sayyiduna Jibril bersolawat kepada Hadratul Habib Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah selesai batang tubuh Sayyiduna Adam, dimasukkan oleh malaikat Jibril roh di dalam batang tubuh Sayyiduna Adam. Mata sudah selesai, telinga sudah selesai, mulut sudah selesai, tapi mata Nabi Adam belum melihat, telinga Nabi Adam belum mendengar, mulut Nabi Adam belum bisa berkata-kata. Kemudian Sayyiduna Jibril munajah kepada Allah Subhanahu wa taala, hingga Allah memerintahkan kepada malaikat Jibril, ya Jibril, ambilkan pancaran daripada cahaya kekasihku Sayyiduna Muhammad, letakkan di mata jasad manusia itu, letakkan di telinga jasad manusia itu, letakkan di mulutnya jasad manusia itu. Hingga setelah dilaksanakan oleh malaikat Jibril, nurnya Nabi diletakkan di matanya Nabi Allah Adam, melihatlah Nabi Allah Adam. Nurnya Sayyiduna Muhammad diletakkan di telinganya Nabi Allah Adam, mendengarlah telinganya Nabi Allah Adam. Nurnya Sayyiduna Muhammad diletakkan di mulut Nabi Allah Adam, hingga berkata-katalah Nabi Allah Adam dengan ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kulluhu bi barakati Sayyidina Muhammad. Seluruhnya ini daripada berkahnya Hadratul Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semasih kita melihat, semasih telinga kita mendengar, semasih muntung kita kawa berkata-kata, batang tubuh kita kawa bergerak,
jangan sampai kada ingat bersolawat lawan baginda Nabi Muhammad. Kenapa? Karena keseluruhan penglihatan, pendengaran, suara serta gerak-gerik kita seberataan min nuri Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makanya para ahlu syair mengatakan nuruhu bisyamsi adha nuru nurin fawqa nur nuru nurin fawqa nur nuru nurin fawqa nur. Nurnya Sayyiduna Muhammad itu terlebih dahsyat, terlebih indah daripada cahaya matahari di waktu duha yang saat terang menderang. Kenapa para aulia, para ulama mentamsilkan seperti itu? Dikarenakan andai cahaya matahari kadada malam kayak itu atau gelap kadada misalnya nih cahaya, tetap lagi kita masih kawa bergerak, tetap kita masih kawa melihat, cuman kada tarang, tetap kita masih kawa mendengar, cuman suaranya kada kelihatan. Itu bukti nurnya Sayyiduna Muhammad terlebih nampak daripada cahayanya matahari di saat waktu duha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Makanya kewajiban kita pertama kepada Allah yaitu bersyukur kepada Allah. Yang kedua, kewajiban kita sebagai umat Rasulullah bersalawat kepada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat terbagi kepada tiga. Pertama, bil maqal, dengan ucapan, dengan pujian, dengan tutur kata. Yang kedua bil hal, dengan perbuatan. Apa jua pun hal ehwal tingkah laku Sayyiduna Muhammad, kita selaku umat diperintahkan oleh Allah mengikutinya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam kitab suci Al-Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh kami jadikan kami jadikan di dalam diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu suri tauladan yang sangat baik untuk diikuti. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mudahan kita kawa mengumpati Sayyiduna Muhammad. Makanya para ulama itu ada berdoa warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan. Mengharap mudahan Allah memancarkan anugerah nur daripada Sayyiduna Muhammad hingga kita kawa maumpati walaupun kada sempurna tapi setidaknya ada sesamaannya lawan Sayyiduna Muhammad. Amin, Allahumma amin. Sayyiduna Muhammad luar biasa, saking dahsyatnya, saking luar biasa mulianya sampai para nabi mengharapkan untuk menjadi umat Sayyiduna Muhammad, sampai para rasul mengharapkan untuk menjadi umatnya Sayyiduna Muhammad. Kita nang hanya diadakan Allah di dunia ini langsung dijadikan Allah umat Sayyiduna Muhammad, kada bersyukur, wajar kalau Allah murka lawan kita. Maka dari itu ayo sama-sama kita bersyukur akan anugerah Allah yang besar ini. Jangan sampai kita digolongkan oleh Allah akan hamba yang kufur kepada nikmat-nikmat yang dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita semua. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam kitab suci Al-Qur'an, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad, wahai kekasihku, katakan olehmu kepada sekalian umatmu, wahai umatku, jika kalian mencintai Allah, jika kalian ingin dicintai oleh Allah, maka hendaklah kalian mengikuti aku. Apabila kalian mengikuti aku, niscaya Allah akan mencintai kalian dan Allah akan mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kalian. Di dalam syair dibaca Buya tadi, ujar Buya, wa jamil wa jamil wa jamil sidna nabi wa jamil. Sayyiduna Muhammad itu bungasnya Sayyiduna Muhammad. Apabila orang melihat Sayyiduna Muhammad, hatinya adem, damai.
dan kada terdinding dengan makhluk, tapi langsung ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Beda lawan para nabi yang lain, beda lawan Nabi Allah Yusuf, beda lawan orang-orang nang dijadikan Allah nang bungas-bungas nang lainnya. Kadada kalau riwayat karindangan bibinan lawan nabi adalah ada ya kalau siapa? Siti Khadijah. Siti Khadijah itu karindangan lawan nabi. Apabila Siti Khadijah karindangan, di dalam riwayat para ulama, di hari pertama nabi dilahirkan oleh Allah ke alam dunia ini, abud penduduk kota Mekah itu ada anak ajaib lahirnya. Malam tadi tarang di kota Mekah, nambah iman kehimungan gembira. Jangan orang nambah iman waktu itu onta aja kuciak-kuciak, palalau jar bubuhan hulu sungai. Ya kelak, buyalah palalau itu onta kuciak-kuciak ujar onta. Oi penduduk langit, oi penduduk bumi, mari kita bergembira menyambut kelahiran kekasih Allah Subhanahu wa taala. Lamun kita waktu maulid kada kuciak-kuciak, kalah lawan unta. Ya buyalah, makanya power buaya tadi ada matulun. Anak beruncat ulun ben. Cuma kalau pindah karena tawak sedih lawan buah kan jadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Hari pertama Nabi Muhammad lahir tuh abud, ada nang kada beriman bingung. Hendak kiamatkah jar ari jadi sampai terang menderang kayak ini kota Mekah, maka waktunya malam. Padahal itu cahaya malaikat yang memancar, jutaan bahkan triliunan malaikat hadir untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Ontak palalau kuciak menyambut munsawat kita kada palalau bersolawat lawan Nabi. Waduh, bisa tada hulu unta pada kita masuk surga. Tes hari ini kita tes taharat unta kah taharat manusia kah? Hah? Anta fid dunya wa ukhra rahmatun lil mu'minina marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairan nabina ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah walanal bushra bisadin mustamirin laysa yanfad haitsu utina ata'an jama'al fakhral mu'abbad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Kada tahan buya kada tahan ontak taharat rubuhan sini berarti tak dahulu buhan sini juga masuk surga. Amin. Parah Nabi Sayyidina Muhammadin. Allahu Akbar. Jadi tak umpat di dalam riwayat para ulama tu Siti Khadijah mendatangi nang diabutakan orang penduduk kota Mekah itu ada anak ajaib nang lahir malam tadi. Siapa nang beranak? Yaitu Aminatuz Zuhriyah. Menantunya Abdul Muttalib. Datang juga tak umpat hadir datang umpat melihat kakanakan nang hanya lahir ini nang bernama Khadijah binti Khuwailid. Melihat Siti Khadijah mulai jauh, kada puas baparak Siti Khadijah, kada puas baparak imbah sampai ke hadapan asa kada sanggup Siti Khadijah melihat akan sampai Sayyidah Khadijah tu angkat Nabi kita Nabi Muhammad waktu umur sehari. Ujar Siti Khadijah, jaka aku nakai sama hanya lahir kakanakan kaya ikam ni juana, maka kain aku hendak menjadi bini ikam. Ayo Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal Siti Khadijah kada tahu nang diintang sidin ini dasar babanaran cakar jadi lagi sidin. Ayo bungas mulai kakanakan. Aduh dahan buya kita bungas juga ya lah. Bungas hati, bungas zahir berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah bungas barataan umat Rasulullah. Kenapa? Karena barataan manusia Allah jadikan dengan berkah pancaran nurnya Sayyiduna Muhammad. Tapi kada barataan lampu itu bercahaya. Kenapa?
Karena coba pian datang ke toko lampu nambah cahaya paling beberapa buting nambah kontak ke listrik. Apabila di kotak aja biar 20 belas tahun pian maharaku lampunya tetap aja kada menyala. Cara menyalakannya bahwa batang tubuh kita hadir di majelis ilmu. Sebagaimana pesan Al Habib Abdullah bin Alwi Haddad, dua kewajiban kita selaku umat Nabi Muhammad, pertama menuntut, kedua mengamalkan. Menuntut dahulu karena mengamalkan, mengatiknya. Kalau sudah kau mengamalkan, maka menyalalah cahaya daripada pancaran nurnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan semakin kita itu menuntut, semakin kita amalkan, semakin hampir dengan Sayyiduna Muhammad. Sampai para aulia-aulia Allah subhanahu wa ta'ala, contoh nang kayak almarhum guru kita berataan, almarhum guru sakumpul. Kayak apa itu? Itu luar biasa. Para aulia nang jauh-jauh, para wali nang di luar daripada negara Indonesia berucap, kami melihat cahaya dari bumi Indonesia memancar sampai ke atas langit. Kenapa? Karena dengan terlalu hampirnya almarhum guru itu dengan Hadratul Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai paguruan ulun berucap ujar sidin nangka kaya itu tuh jar sidin nakai malaikat di atas langit pun abut, sampai ujar malaikat di atas langit berucap fa ahya Rasulullah, hidup pulangkah Rasulullah. Jadi ujar malaikat nang lain, kenapa jadi batakon itu? Karena aku melihat cahaya Rasulullah nang 14 abad nang lebih nang lalu balikit pulang wah ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudahan dilikitakan Allah Ta'ala barataan cinta kita lawan Sayyiduna Muhammad. Karindangan lah Siti Khadijah tadi. Allahu Akbar. Kemudian setelah itu Rasulullah itu bungas, Rasulullah itu pembersihan orangnya. Sebagaimana ujar Rasulullah, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu maha elok. Allah pun katuju jua lawan orang nang berelok-elok, berelok-elok dengan hati, menata hati supaya jangan sampai rusak. Kemudian menata zahir supaya orang jangan sampai mencaci maki seorang. Jadi bebersih-bersih batang tubuh kita, belajar sunnah Nabi kita Nabi Muhammad. Sebagaimana ujar Nabi kita Nabi Muhammad, hubbiba ilayya min salasin. Aku ini diberi Allah subhanahu wa ta'ala rasa ketujuh, rasa himong di dalam 3 perkara. Pertama at-tibu, yang pertama harum-haruman, yang kedua an-nisa'u, yaitu al-mar'atus salihah, bini nang halal lawan sidin. Nang ketiga waju'ilat qurratu aini fis shalah, Allah jadikan di dalam hatiku nang paling aku katujui lebih daripada dunia dan isinya ini, yaitu di dalam aku beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kawa kita menuruti, mudahan kawa ketiganya. Cuman nang pertama dahulu masalah baharum-haruman. Lalakian sunnahnya baharum-haruman apabila keluar rumah, bibinian apabila masuk ke kamar hanya baharum-haruman. Jangan tak paling lalakian kada baharum-haruman keluar kamar, bibinian hendak ka undangan oma parfum ya Allah 2 palsagi 4 bau menyaladaknya aja. Bu ya bilang kasihan ya kalau iya jar Ustadz Dasat Latif, kami ini mulai rumah sudah menjaga hati supaya hati kami ini kada rusak. Maka buhan ibu-ibu tolong artinya jaga akan pandangan kami. Amun bubuhan pian batampai hendak dicangangi dosa kada dicangangi. Kalau pina kada ada lagi. Ya Allah, Allahu Akbar. Lah ini sunnah yang paling utama di dalam rumah tangga. Karena ulun kada kawalawas hari ini mesi. Soalnya mau nyalawas kita sampai imba isa kena. Setumat-tumat aja, berbagi-bagi aja. Kalau bayarlah ulun 3 jam, buya 6 jam. Allahu Akbar. Farah Nabi Sayyidina Muhammadin. Luar biasa. Nah, berapi-rapi ya kalau bebersih-bersih, kada perlu mahal-mahalan, kada perlu balarang-larangan, nang penting bersih kawa dipakai untuk beribadah. Khusus di rumah tangga dahulu perhatikan, hanya kita hendak menghimungi orang luar rumah supaya ujar Rasulullah terwujud nang sebagaimana sabda Nabi, baiti jannati.
terwujud rumahku surgaku. Di rumah tangga dahulu batatap-tatap babungas-bungas, nang laki babungas-bungas, nang bini babungas-bungas. Ini tak paling bahan boy giliran laki ada di rumah memakai topeng nah hijau tuh apa ngarannya tah? Nah hijau tuh apa ngarannya tuh? Nah tuh apa mixer maskar tahu ayo ulun tapi gak ada mau pakai. Apabila laki ibu yaya ada di rumah itu dipakainya, giliran laki tulak bagawi inya no make up nak di sini habang, sini hijau, sini kuning kayak pelangi moha oma. Maka ginjo nang larang merah bila wah para kata talinga menarik saya pagasut-gasut. Ini salah pakai. Makanya belajar ya, kalau belajar di saat-saat laki ada di rumah kita bertatap-tatap bamegah-megah bamewah-mewah. Siapa nang menggawi itu nang pertama siapa? Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Itu gawean Siti Khadijah. Mulai balungan kawin lagi lawan Nabi, mulai balung nikah lagi lawan Nabi. Siti Khadijah tuh apabila cagar tahu tuh Nabi cagar datang ke rumah Sidin hendak maanuakan dagangan Sidin, itu langsung bertatap-tatap bebersih-bersih. Tapi Nabi kada melihati bang itu bang manangnya pulang Rasulullah kada melihati kecantikan Siti Khadijah, tapi Rasulullah memandang ketulusan hatinya Sayyidah Khadijah lah. Jadi jangan lagi sampai tapaling nang kayak itu ulun bahano asa kaganangan aja nya, kenapa kebanyakan tatamuin nang kayak itu bahano nang laki ada juga datang ke rumah ulun ada paham lalu guru ejer iya nah hendak ulun tinggalkan babini. Jadi bukan bibinin penyebab lalakian tuh hendak babini bahasa gara-gara nang bini salah badandan, giliran ke undangan wah kasihan. Allahu Akbar. Makanya ujar Nabi kita Nabi Muhammad bibinian itu nah ista'inu 'alan nisa'i bil uryi fa inna ihdahunna idza kathurat thiyabaha wa ahsanat zinataha a'jabahal khuruj. Rancaki tulungi bibinian itu bil uryi itu artinya manilanjangi kalau tuh Bu ya. Jadi rancaki buah lalakiannya manilanjangi bibinian. Baluluy. Nah, jadi bibinian apabila di kamar jangan tapi kebanyakan lapisannya. Ini bata tangguhan Bu ya. Bata tangguhan artinya yang ngaran hanyar balaki hanyar balaki artinya mun pian dapat menangguh cawat ulun hari ini, maka malam ini pian bari ulun. Malam pertama jangan lakinya tahabang ai hijau jangan ini sama laman pulang laki jar bapi jika bala. Malam nang kedua ujan nang laki kuning ai habuk ujan. Malam nang ketiga hujan nang laki hirang ai jeneng bini aku pada berjawab. Kacau ampihan kah kita. Allahu Akbar walillahil hamd. Kita gembira berkah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan nang hatinya galau digembirakan Allah berkah hadir majlisnya Rasulullah. Mudahan nang sudah gembira terdahulu Allah kabulkan hajatnya. Mudahan nang mendoakan terdahulu. Ya Allah ya Rabbi ya Rasulullah. Al-madad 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 ya Rasulullah. Kemudian daripada itu masalah bertatap-tatap babungas-bungas ini nah sangatlah diutamakan lawan lalakian di ketika hendak hadir di majlis ilmu, hendak hadir di majlis zikir, hendak hadir di majlis maulid, terlebih di saat berhadir di waktu sholat fardu 5 waktu. Ini giliran ke masjid pakai parfum, giliran ke masjid pakai nang mewah-mewah, giliran di rumah sembahyang kada bebaju besalor katok saja. Padahal masjid lawan rumah nang dihadapi sama ti Allah Subhanahu wa taala juga. Jadi kalau nyakawe jangan kita bedakan, nang di rumah tetap aja, nang di masjid tetap aja juga pakailah pakaian nang bersih. Kada perlu harus larang, kada perlu harus hanyar, nang penting kebersihannya, nang jangan sampai merusak di dalam ibadah kita. Kan wah ini gue alah zamannya sudah belarang-larangan tuh zamannya
lalakian biasanya balarang-larangan macam-macam, bibinian balarang-larangan juga, ada karudung, ada daster, ada jubah, ada tas, ada sandal. Nang lucu itu kisah orang balarang-larangan nukar tas. Apabila sudah mirip tasnya LP, boh ya tuh sudah 45 juta tuh. Gucci iya udah 45 juta juga. Apabila pengantin no kiting-kiting padahal kada ada nambah isinya juga. Cuman nah apabila befoto no tas Gucci, ujar nini awas ikam kaina isok, awas pengantinan isok babaya anu nini umpat no mahirit kuper. Nah, ujar nini tahulah dihikuni kuper harganya 35 juta. Jaka kada aku jasidin tulak umrah kada dapat. Sekalinya kuper triple. Kejadian hendak balarang-larangan. Makanya jangan dibiasakan baharat-haratan, tapi biasakanlah kebersihan supaya sebagaimana ujar Rasulullah al-zahiru tadullu 'alal batin. Zahirnya bersih, mudah-mudahan menunjukkan batinnya bersih. Tapi kada berataan juga orang nang zahirnya bersih batinnya bersih, dan kada berataan juga orang nang luarnya kusam batinnya kada bersih. Banyak aja orang luarnya kusam tapi batinnya bersih bagaikan mutiara yang tak ada lecetnya sedikit jua pun. Mudahan berkah nurnya Sayyiduna Muhammad Allah bersihkan batang tubuh kita berataan. Amin, amin, Allahumma amin. Kemudian setelah itu adab diutamakan, adab lawan laki, adab lawan bini, adab lawan kuitan perlu dijaga. Kenapa? Karena kebanyakan sengsara hidup dunia sampai ke negeri akhirat dengan sebab bibinian biasanya katulahan lawan laki, laki biasanya katulahan lawan kuitan. Kenapa? Karena banyak wahini apabila lalakian dikilingi oleh bini hakun kada mailangi kuitan lagi. Tapi alhamdulillah Bu Yai kalau di sini kada ada. Sini kada ada, mun di rumah bulik masing-masing tahu amat. Di sini kada ada, sini nih human aja berada. Di sini Bu Yai dimaduakan gin hakun. Kada ada namanya hutnya soalnya. Mati ulun hakun Pak Yai kan. Allahu Akbar. Nah, maka dari itu terkadang kita ada tetamui kenapa jadi hatiku galau, kenapa jadi hatiku gundah gulana. Pikirakan dahulu kalau karena ada bakas kesalahan lawan laki. Kaitu juga apabila lelakian kenapa hatinya gundah gulana, pikirakan dahulu kalau ada bakas kesalahan lawan kuitan. Kenapa? Karena surga kita di dunia ini kadada lain nang paling diutamakan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu kedua orang tua kita. Sampai Nabi kita bersabda, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridhaan Allah itu nampak kepada keridhaan kedua orang tua kita. Kemurkaan Allah Subhanahu